Mango. Mango guys. Nakamalaking alimango guys. Baktas. Baktas. Na. Ano pa nang inyo da? Pili lang guys. Kung gusto nyo order guys. Kala mo kikiro eh. Lah, laki pala yan. Dami ko. Lah. Jess, baliw ko kutsilyo, Jess. Katungait, Jess. Tingnan, Jess. Wala no. Kala mo malit lang no. Kala mo malit lang. Ay, sugba ba, no? Sugba, tapos bilog. Gago. Ito sa timba. Andiyan pa yung huli. Gamay ba ni? Oh, kanang ko na yan eh. Ang bigat pre, ganun mo tao. Nagano pa yung kamay ko, minute. Mango. Mango guys. Nakamalaking alimango guys. Baktas. Baktas. Na. Ano pa nang inyo da? Pili lang guys. Kung gusto nyo order guys.